Ozordi ver 9 er bomaten, apepre en senkantenn zofisye lapolis in vin isi Maison du Peuple pour aret mwan. Zofisye ki ti ansarz, en Msye Antoine, in entrodwir son lekor, in dir mwan rezon ki pour mon pe ganny arete. Zot in vin avek en warant ki zot in al rode yer ankour pour rod partou dan mon lofis pour gete si napa nanryen ki annan pour fer avek witchcraft. Zot in dir mwan vin rod lezo, zot vin rod bann parti lekor ek bann lobze kretyen. E evidaman, zot pa'n vwar nanryen. E ler zot pa'n vwar nanryen, zot in anmenn mwan anba kot CID. E laba zot in demann mwan pour fer statement ki mon'n refize fer, mon dir mon napa nanryen pour mon dir. E zot in release mwan. E laba mon'n demann ek zot, be pour ki rezon ki zot pe aret mwan, kwa sa witchcraft, ki constitute, e zot zis dir mwan ki mon non in aparet dan en exchange WhatsApp ant en serten msye avek sa boug Tanzanyen. E zot in montre mwan sa extract, e laba ti annan mon non ek pour Prezidan Wavel Ramkalawan. Kestyon, obviously, ki mon'n demande, se akoz Msye Ramkalawan, li, i pa pe ganny sa kalite tretman ki mwan mon pe ganny, parey mwan mon pe gannyen. Basically, mon pe ganny trete konman en espes kriminel. Mon ava dir ki lapolis, CID, ti annan CID, ti annan Counter Terrorism Unit, ti annan SSU, ti annan tou, you name it. Tou kalite lapolis ti la. Zot in tre profesyonnel dan tou sa ki zot in fer. Zot in tre poli e montre en kantite respe. E mwan, mon senpleman felisit zot pour sa travay. Malgre mon konnen, mon santi ki probableman zot in ganny forse pour vin fer sa travay ozordi. E pour mwan, i kler ki sa direktiv pour vin harass United Seychelles, i sorti direk State House, kot Msye Wavel Ramkalawan. I pa fer premye fwa ki i fer sa. Ler ti annan bonm Grand Anse, i ti fer vin aret mwan pour al fer statement. E mon ti ganny akize konman en bomb maker. OK? Sa bann zafer pe ariv tro souvan. E United Seychelles pou pran bann mezir pour kontre sa bann aksyon harassment par sa prezidan. Premye keksoz ki nou pe al fer la, nou pe al ekrir Electoral Commission pour les zot konnen egzakteman kwa ki pe arive, akoz i kler dan nou lespri ki i le sey ferm nou parti e i le netraliz son dirizan ki mwan. E dezyenmman, nou pe al imedyatman apre sa interview, enform kominote enternasyonal lo sa diktatir ki pe ganny kree ozordi dan Sesel. Dan listwar Sesel, depi kolonyalizm, parti inik, Dezyenm Repiblik, Trwazyenm Repiblik, zanmen in annan en dirizan parti politik ouswa en politisyen ki'n ganny arete pour siperstisyon ek grigri. Sa i en keksoz nouvo e i en laont pour Sesel, me selman nou, nou pa sirprann, akoz anler State House, nou annan nou en dirizan ki per e konpletman enkonpetan pour diriz sa pei, e alor i elimin tou bann dimoun ki konnen pour fer le neseser pour tir li o pouvwar 2025. Se tou ki annan pour, se tou. I en show, en dram politik. E petet spesifikman lo sa case, ti annan en video ki zot in fer sorti resaman. Eski ou pou konfirmen ki petet ou'n annan en rankont avek sa dimoun ki'n ganny arete par lapolis? Ou konnen, isi dan lofis, mon war en kantite dimoun. Zis avan mon ti war sa msye, selman avan mon ti annan en gran meeting ek SIFCO. Mon war bann born again Christians. E sa dimoun ti demande pour vin war mwan konman en imam. OK? Actually, i ti vin la dan en rob Muslim, en sapo Muslim, avek sa saple Muslim. OK? E in koz ek mwan lo son larelizyon. Nou'n koz en kantite keksoz akoz ek li ti annan en lot Seselwa, Tanzanyen, me Seselwa, lo formasyon larme, lo SPLA, lo tou sa bann issues nou'n koze. Me napa en moman dan sa konversasyon kot sa msye in dir ek mwan i pou servi voodoo ouswa grigri pour met mwan o pouvwar ouswa pour tir Msye Ramkalawan. E napa en moman dan sa konversasyon kot sa issue 4000 dolar Ameriken in ganny leve. OK? Nou kestyon, nou demann lapolis, eski in fini ganny peye, ouswa kan i pou ganny peye? Tousala, nou, nou krwar se en set-up byen kalkile pour esey denigre United Seychelles. Petet, Dokter, si ou kapab, akoz dan sa bann dokiman ki ti pe sirkile, i annan osi en dimoun ki zot pe konsider li enn sa msye ki anseman dan detansyon lapolis, e pe ganny konsidere konman enn ou bodyguard. Petet ki ou annan pour dir lo la? Mon krwar sa i en misconception, en. Sa msye, i pa travay Maison du Peuple. Ofet, bomaten ti annan en warant pour vin fouy son lofis Maison du Peuple. Ler i annan bann aktivite kot i annan en ta dimoun, par egzanp rally, OK? Mon pran li konman en ex-soldier in the larme Sesel, in the larme Angle, in Afghanistan, partou, mon pran li konman sekirite. Me i pa travay ek mwan toulezour, sa 24 lo 24 li. I pa anploye par Maison du Peuple. Zis letan nou annan en aktivite ki i vini pour asir sekirite landrwa. Pli boner ou'n dir pour dir ou non in ganny mansyonnen dan serten lesanz mesaz. Dan ki fason petet? Ganny mansyonnen ou ti target, se bon mannyer. Non, be, bon kestyon. Se sa ki pli funny. In zis anvoy en text, i met Patrick Herminie, nimero, Wavel Ramkalawan, en portre, and that's it. Apre mon dir ek sa dimoun, be, i annan lezot keksoz ankor ki petet i dir Dokter Herminie dir ou dir sa. Ou konpran mwan? Non, zis mon non. E mwan, mon pa konnen, mon pa konn sa boug, mon'n war boug zis en fwa dan mon lavi, mon pa konnen akoz zot, sak fwa i annan bann zafer grigri laba, Takamaka, zot ti met mon portre. Ou konpran mwan? La osi zot ti le vin rod en statement ek mwan. Mon dir, be mon frer, ou war mon portre dan serkey, ou le mon donn en statement? Dokter, kekfwa ou kapab klarifye keksoz pour lepep Seselwa. I annan osi spekilasyon ki dir ki sa bann dimoun ganny arete, nou konnen bann dimoun laplipar ex-militer, ex-polisye, ki kekfwa i annan en mannev pour annan en koudeta, pour plan en koudeta. Ki ou konnen ladan e ki ou pozisyon lo fer en koudeta dan Sesel? Mon pa krwar ki i annan en mannev pour fer en koudeta. United Seychelles, son pozisyon i kler, ki pou napa ankor koudeta dan Sesel, e ki United Seychelles pa pou zanmen partisip dan en koudeta. Se pour sa rezon, Ralph, ki ozordi ou war nou pe travay. Nou parti ki lo teren plis ki nenport ki. Dan door to door, tou le Sanmdi nou fer blitz, nou fer rally, nou depans en kantite larzan, en kantite resours, en kantite lenerzi, akoz nou konnen ki le sel fason pour nou ganny pouvwar 2025, se par travay dir. Alors pour nou, en koudeta i pa en opsyon. Me selman fodre tou note ki li Prezidan pe dir en koudeta pa, non pa par ex-militer, me an servan grigri. Sa pou premye kalite koudeta dan listwar imen. Be dizon i arive en koudeta, ou pa involve ladan, me selman apre sa ki'n fer i envit ou, ou vin pran leadership parti, ki ou pozisyon? Non, non. Dan levantyalite en koudeta, pozisyon United Seychelles pou kler, ki lord konstitisyonnel i ganny restored o pli vit posib. Nou pa pou al dan lili avek en junta, en parti politik, non. Ler zot in fouye, vi ki zot pa'n war nanryen, petet akoz zot in deside aret ou? Mon krwar sa i prosedir. Mon krwar i prosedir, zot bezwen anmenn mwan laba pour donn en statement ki mon refize donnen. Zot in eksplik mwan ki sa i en prosedir. Me i pa nanryen, ler mon refize, zot, enteresan. Akoz ler tou keksoz in fini, zot pa'n kapab donn mwan larepons si zot pou release mwan, swa met mwan dan kaso. Zot in pran apepre 10 minit, zot in fer nou sorti deor. Evidaman, zot ti pe koz avek en dimoun pour rod lenstriksyon ki pou fer avek mwan. Vwala, kler. Savedir ou pe konfirmen ki zot in aret ou, pa'n al volonterman? Oh non, mon pa'n al volonterman. Zot in aret mwan, zot in aret mwan, ya. Msye Minis, zot pa'n met okenn sarz kont ou? Non, zot pa ankor sarz mwan. Non, zot pa'n sarz mwan, zis zot dir ou pe ganny arete, lye akoz i annan alegasyon witchcraft, se tou. Dokter, kekfwa bokou dimoun pou dir ou'n anmenn sa lo ou prop lekor. Akoz ti annan en lanket pe ganny fer, nou konnen lo sa bann zafer alegasyon vodou. Apre, ou'n fer en video, ou'n release, ki kot ou pe, si ou le, defann ou lekor, met distans ek ou, ek sa sitiasyon. Eski ou kapab eksplik piblik akoz ki ou'n santi ou ti'n bezwen fer sa video avan menm ler ki ou'n ganny akize ofisyelman of any Ok, Ralph, i annan de keksoz ki'n arive. En rapor lakour, kot mon non in ganny mansyonnen, in ganny fer piblik, pa ekspre. Ok? Napa okenn dout dan mon lespri. E sa in partou dan WhatsApp e nou konnen ki'n arive. Sa i premye keksoz. Dezyenm keksoz, nou lentelizans, lentelizans parti, ti konnen depi Lendi, zot pe vin fer sa ki zot in fer. Me ki zot ti pe esper Msye Ramkalawan vini Merkredi pour li donn desizyon final. Se pour sa rezon ki Zedi nou ti sorti pour nou eksplik vre sitiasyon. Savedir ou pe dir ki ou pa involve dan okenn keksoz ki zot pe dir? Non, non, ben, mwan mon dokter par profesyon. Mon'n train 8 an pour vin en dokter. E nou, nou krwar dan lasyans. E en dokter ki krwar dan grigri, se en dokter fou. Zanmen mon pa ni menm, anything ki pa syantifik, mon pa deal avek. Mon reste en kretyen akoz mon ne en kretyen, mon grandi en kretyen katolik, me mon pa pou apel mon lekor en dimoun relizye, e bann keksoz witchcraft, mon pa krwar ladan. E pa kestyon pa deal, mon pa krwar ladan. Mon pa krwar en boug i kapab servi en bout baton pour fer ditor Mrs. Mon non in ganny tire dan sopin dan simityer. Ou konpran mwan? Gard lekor mwan, ou non dan sopin dan simityer. Si witchcraft ti pou touy dimoun, lontan mon ti'n mor. Me Msye Minis, ki ou annan pour dir lo bann dimoun ki pe servi ou pour fer sa bann zafer, epi servi ou portre, e tou sa bann zafer, ki ou annan pour dir lo? Mwan, mon krwar, mon mesaz ki mon annan pour zot, se ki sa lesey pour esey denigre mwan, pour asosye mwan avek witchcraft, pa pou marse. Seselwa e bokou mon bann zanmi, zot konnen ki kalite dimoun mon ete, e ki kalite karakter mon annan, e kalite lentelizans mon annan. E mesaz mon annan pour tou sa bann dimoun, sa ki'n ganny ekri, zot pa pou zanmen kapab efase. Setadir ou pa pe ankouraze sa bann zafer? Definitivman. Konmsi ou krwar sa bann keksoz pe arive la, sa moman la? Mon krwar, a sak fwa ki LDS i dan en problenm serye, i fer en distraksyon. Tou kou. E ozordi, mon krwar, Msye Volcere, ou en politisyen, nou konnen ki pei dan en bon pe problenm, malgre ki zot dir tou keksoz i oke, nou konnen ki tourizm i kontinyelman desann, reveni pe desann, gouvernman pe depan antyerman lo Treasury Bonds pour zot run pei, zot pe fer bann proze ekstravagans ki pa neseser, a en moman kot pti biznes pe mor par grap, akoz zot pa'n envestir dan pti biznes. Ou annan ou plizyer skandal, ou annan ou Assomption, ou annan ou nou ni dan Independent taler laba, Anse La Mouche, i annan kestyon taxi drivers, i annan kantite keksoz pe arive. Aprezan, i annan bann komitman ki'n fer. Lalis perpetrators, right? Lalis droger. Nepli koz lo la, tou dimoun i koz lo grigri. Me se sa lobzektif sa bann mannev. Oke, pour tir latansyon lo sitiasyon reel e fer ou focus lo keksoz ki pa egziste. Se sa rezon ki sa pe arive. Dokter, i annan de krwayans ki parti o pouvwar, zot ti osi ganny ede atraver grigri, voudou pour vin o pouvwar. I annan sa krwayans, nou tande partou, pa mwan ki pe envante sa. Prezan zot pe dir pour dir, be, pour tir en parti ki vin o pouvwar atraver voudou ek grigri, ou bezwen osi servi menm metod. Mon demann ou ki ou komanter. Ok, premyerman, mon pa krwar ki LDS in vin o pouvwar atraver voudou, mon pa krwar. Parti in fer analiz detaye lo rezon ki ozordi nou dan lopozisyon, e dan nou rapor napa en moman kot nou mansyonn voudou. Nou'n koz plis lo bann defayans dan parti, dan delivery gouvernman, dan lorganizasyon parti, disiplin parti, linite dan parti, e bann fakter ki'n fer nou perdi eleksyon. E fer dimoun move, TRNUC osi, i en lot rezon. So, nou pa krwar ki gouvernman in vin la par voudou. Zot in servi tou sa bann febles e sa in mars dan zot lavantaz. Me selman ki mwan mon krwar, se akoz en boug i krwar dan voudou ek grigri, ki ozordi i krwar son oponan i kapab tir li atraver voudou ek grigri. Sa mon krwar. Zisteman, Dokter, mon ti pe mazinen, eski in deza pas dan ou panse ki petet sa bann keksoz ki ou pe ganny akize konmkwa ou pe fer, se ou oponan politik? Tre probab, Davidson. Ya, mon krwar mon kont servi sa mo, i mont en teat pour met lo. Eski ou kapab asir lepep Seselwa e menm nou bann siporter, ki mannyer nou pou win eleksyon 2025? Non, be, ler mon ti pran leadership parti, le 31 Zanvye 2021, mon ti fer en keksoz kler. Si nou napa disiplin e pa pare pour travay dir, zanmen nou pou vin o pouvwar. I annan bann dimoun i dir zot popiler, i annan ki dir zot zoli, i annan ki zot isi, zot laba. Eleksyon ou ganny lo teren. E mwan, konman en politisyen ki'n partisip dan en kantite eleksyon e zanmen mon'n perdi, mon konnen ki eleksyon ou ganny devan laport dimoun. Napa lezot keksoz ki nou pou fer. Nou fer door to door, nou fer blitz, nou fer rallies. Ofet la, nou pe al fer en gro rally La Digue, le 5 Novanm. E i montre ou ki kantite committed we are, atraver bann stratezi e aksyon politik pour nou ganny pouvwar. E le sel fason. Sel fason ki nou pou tir zot 2025. Dokter, mon ti a kontan ou komanter lo en sitiasyon, en fenomenn ki nou'n war pour la premyer fwa dan politik Sesel. Kot 2 an avan eleksyon zeneral, nou war Prezidan ek son kabine pe desann dan Sanmdi, pe al fer door to door. Panik. Mon ti a kontan ou... Non, panik. Zot pe panik. Zot lentelizans pe montre zot ki nou pe perse dan bann teren, lo teren, dan bann distrik partou. Alor zot panik. E Prezidan Sanmdi i servi resours gouvernman, eleksyon vis prezidan, pour zot al fer kanpanny dan bann distrik. E nou konnen mannyer zot ganny resevwar dan bann distrik. Dimoun pa happy avek sa ki pe arive ozordi. E alor zot panik, zot fer bann kalite mannev, e ler sa pa pou marse, akoz i pa pou marse, zot pou resort to bann lezot metod pour efektivman esey elimin United Seychelles konman en lafors efektiv pour prosenn eleksyon. Mon dernyen kestyon. Yes. Nou'n koz bokou lo rekonsilyasyon. Bann letan pe koz lo la, OK? E mannyer nou war pli ale, rekonsilyasyon pe ganny met on the back burner, OK? Ki US i panse lo rekonsilyasyon nasyonal? Pou napa rekonsilyasyon nasyonal osi lontan Msye Ramkalawan i State House. I en dimoun ki vindictive, i pe toultan rod fason pour li outmaneuver son oponan. Pou napa rekonsilyasyon nasyonal osi lontan i annan lenzistis. Ou konnen konbyen nou bann siporter i ganny pouse dan travay pour rezon politik? Dernyen, en madanm, le 28 Out, i vin vwar mwan la, le 29 Out, zot donn li en let, zot dir ek li, ou'n al Maison du Peuple pour Dokter Herminie, aksepte sa. Se sa kalite viktimizasyon ki pe arive dan sa pei ozordi. Dan tou domenn, dan biznes e dan travay. E osi lontan ou annan sa bann kalite lenzistis, zanmen pou annan linite dan en pei. Linite pou arive letan ou pare pour embrace ou oponan e zot bann krwayans e fason fer. Politik is a battle of ideas. Ou konpran mwan? A battle for the hearts and minds of bann dimoun. Se tou, i dwatet prop li. Me malerezman, pa tou dimoun ki kapab fer politik koumsa, ouswa ki konnen ki politik i dwatet fer koumsa. Zis pour retourn lo sa lensidan ozordi, petet ler ki zot in large, eski zot in kit sa trwa USB dan zot posesyon, zot in enform? Zot in kit sa bann USB dan zot posesyon, mon'n dir ek zot, petet zot rann mwan akoz i annan valer santimantal, sirtou tou portre mon dernyen laniverser 60 an i lo enn, zot in promet mwan e mon trust zot, mon pa war rezon akoz zot pa pou rann mwan evantyelman mon bann USBs. E ki lenpresyon zot in donn ou pour dir you're free to go and you're free from the investigation, oubyen ou pe ekspekte ki, mon pa konnen. Mon pa konnen, zot dir mwan, you've been released. Se tou. Mon dernyen kestyon, dapre serten sours, i paret ki ti osi annan lafouy kot ou rezidans personnel. Non, pa vre, pa vre. Pa vre. Warant i kler ki lafouy sipoze ganny fer dan mon lofis isi, Maison du Peuple. Kot zot ti anmenn ou, Msye Herminie, kot Kordgard Santral? Non, CID. Bois de Rose. Dokter, tou siporter United Seychelles, azir sa ki'n arive bomaten, santi en loder politik. E zot konnen pour dir ki i pou annan en kantite bann keksoz menm parey ki pou arive avan 2025 lot eleksyon. Eski ou annan serten garanti pour donn zot pour dir ki ou pou fer en fason ki pou fer sa arete? Non, be parey mon'n deza dir lo konmansman, ki fer dezyenm fwa mon ganny arete mwan. I pa premye fwa. Premye fwa ti napa kantite tralala. Premye fwa mon ti ganny arete akoz zot dir mwan mon ti pe fer en bonm. Ou konpran mwan? E sa sete pirman en lenvansyon State House. Apre case in fini koumsa menm. Zot zis vin fer bann show. Sa i dezyenm ka. Me dan sa travay mon konnen ki pa pou fasil. Akoz nou annan en parti politik o pouvwar ki pou fer nenport kwa pour li retenir pouvwar. Zot per, zot per akoz zot konnen sa kantite dega ki zot pe fer ozordi, e kantite bann keksoz ki pe arive, zot pou rann kont 2025. E alors, sel lafors politik ki ozordi kapab tir zot o pouvwar, se United Seychelles, zot le fer tou fason pour denigre nou e menm si posib, ferm nou. Alors, nou ekspekte sa. Nou ekspekte plis sa bann kalite move dan lavenir. Be mwan konman dirizan parti, mon le dir avek mon bann siporter, mon pa per, nou pou lager, zot kapab met nou prizon. Prizon in fer pour imen, zot kapab fer sa ki zot anvi. Me nou, nou krwar dan konviksyon nou bann prensip, e sa pou kontinyen malgre nenport ki kalite mesanste ki sa gouvernman i deside fer. Nou reste fearless in dignity. United Seychelles i reste parti for. Sipor ki mon'n gannyen ozordi in fer nou vin pli ini konman en parti. E nou mesaz pour bann dimoun ki krwar zot kapab elimin nou ouswa detri nou, nou senpleman le dir ek zot ki sa pa pou marse. E parey mon'n dir, mwan personnelman, mon konfidan ki United Seychelles pou repran pouvwar 2025. Ozordi, Seselwa pe kapab konpare kwa ki zot ti annan avek kwa ki zot annan ozordi.